Кӑҫал тӗп хулара 7000 яхӑн ача пӗрремӗш хут парта хушшине ларӗ. Ӳсӗм юлашки 2 ҫулта 17%. Кун пирки тунтикунсерен Шупашкар администрацийӗнче ирттерекен ларура вӗрентӳ управленийӗн пуҫлӑхӗ Дмитрий Захаров пӗлтерчӗ. Тӗп хулари 59-мӗш, 61-мӗш шкулсенче, 2-мӗш тата 4-мӗш гимназисенче заявленисем нумай. Ҫавна май пӗлӳ ҫурчӗсенче хушма классемпе филиалсем уҫӗҫ е ашшӗ-амӑшӗнчен ирӗк ыйтса ҫывӑхри шкула куҫарӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗ ачине ку е вӑл шкула вырнаҫтарас тесе тӑванӗсемпе пӗлӗшӗсем патне вӑхӑтлӑха пропискӑна тӑрать. Хӑш-пӗр хваттерте 7-8 ача таранах пуҫтарӑнса кайнӑ. Халӗ ҫак адрессемпе Шалти ӗҫсен министерствипе прокуратура тӗрӗслев ирттерӗ.